Lo que le explicaba en la hoja de Word, tenemos el body con el font family, el color azul, que es el P, que va a recibir el body también el color azul, y el strong va a recibir el color azul, pero no el size, que va a ser únicamente el strong. ¿Por qué? Porque el body está dentro del P y el P está dentro del strong. Entonces, es por herencia que van recibiendo los diferentes atributos. Ahora, ¿qué pasaría si yo pongo un color acá? Vamos a ponerlo, color, acá está, color, y vamos a poner un color rojo, para que un poco choque con este que es azul. Bueno, ¿qué pensarían ustedes? Que por herencia, ¿cuál sería el color que tendría que tomar? Bueno, es decir, siempre toma el color que tiene el estilo más específico. Y el estilo más específico es el P. Es decir, fíjense, acá yo tengo el rojo y tengo el azul. ¿Pero cuál me va a tomar? Me va a tomar el azul. ¿Por qué? Porque el azul yo le estoy diciendo que la P tiene que ir en azul. Entonces la P es más específico. Acá en el body le digo todo, ponémelo en rojo. Vamos a ver si es verdad. Con los cambios. Y sigue de la misma manera. Bueno, ahora lo que vamos a hacer, vamos a agregarle un color strong. Entonces, color, y ya irán suponiendo, vamos a poner color verde, cosa de que se vea bien. Es decir, ya estarán suponiendo cuál sería el color que tomaría strong. Es decir, el más específico es strong, es decir, sería azul y verde. Vamos a ver si es verdad. Y ahí está. Es decir, entonces, tengamos en cuenta que la herencia y la cascada son productos de los estilos más específicos. ¿Está? Es decir, lo que toma son los estilos más específicos. Bueno, muchísimas gracias.